Yadi Cadinova, les Messano. Rue de la Croix, l'aube lave les façades, le pain chaud s'élève au seuil des étés. Les mers jasent, mains encore mouillées, et le soleil découpe des balustrades. Les rires d'enfants roulent sous les arcailles, les murs ébréchés gardent leur vérité, et l'air sent le sucre et l'humilité. Saint-Jean s'éveille dans sa douce parade. Là-bas, le lac dormait vaste et secret, les poissons-chats s'y frôlaient en prière. L'eau d'un gris tendre avait goût de lumière, et les roseaux ployaient comme des regrets. L'enfant lançait des pierres distraits, cherchant le centre, l'axe de la rivière. Il croyait que Dieu répondait derrière, quand l'onde formait un cercle parfait. Ses baskets froissaient les feuilles sèches, sa voix courait sur les trottoirs fendus. Il rêvait d'école et d'inconnus, et de mots plus grands que ses feuilles fraîches. Un ballon montait, rebondissait sèche, puis s'éteignait dans le ciel éperdu. Tout semblait lourd et tendre à la fois, comme un vieux refrain qu'on n'écoute plus. Sous les tours, les mamans faisaient cercle, leur foulard mêlait la paix et la pudeur. Elles parlaient des fils, du prix du labeur et de Dieu parfois dans un ton mi-tercel. Leur voix avait la force du sel et du pain partagé. Venait la chaleur, elles ne savaient pas qu'un jour la couleur du monde pâlirait sous l'écran artificiel. Zup, cathédrale de béton et d'espoir, où la nuit chantait sur les antennes. Tu sentais le timbre, la tôle, les chaînes et la fraternité dans le noir. Un foot, un rire, un simple au revoir suffisait à tisser les semaines. On n'avait rien sinon les veines et ce feu discret qu'on appelait croix. Il passait souvent sur le vieux pont gris, regardant les cygnes, le vent, la fumée. Il rêvait d'un livre, d'une vérité et d'un verbe plus fort que le cri. Un jour il écrivit, c'était ainsi que le monde pouvait se redresser. Son stylo tremblait comme éveillé sous la main d'un enfant instruit par la pluie. Au commencement était le verbe, murmurait-il, et sa voix s'en allait vers les collines. Les mots devenaient des ailes divines et son âme un alphabet fragile. Il croyait qu'écrire rendait docile le mal du monde et ses racines. Chaque lettre brûlait, mais il illumine les ruelles tristes de son exil. Les fenêtres ouvertes, les rires montaient, des grillons jouaient dans les caniveaux. Un ciel violet, des cris d'oiseaux et la radio qui grondait. Les pères fumaient, les mères priaient, les jeunes rêvaient d'autres drapeaux. Le monde était simple et beau avant que le temps ne le plie et ne le tait. Sur le terrain vague, un ballon tournait, les voix s'appelaient d'une cage à l'autre. Les poteaux grinçaient, la poussière sautait, et la lumière tombait comme un apôtre. Le soir avalait la zupe et les nôtres, les étoiles s'allumaient au coin des fenêtres.
et dans chaque regard un feu naissait petit, mais vrai comme un centre à reconnaître. Les visages changent, les façades aussi, les signes sont partis, l'eau s'est troublée. Le lac se tait, la rumeur s'est voilée, et les pavés portent d'autres soucis. Pourtant dans le cœur tout est précis, le rire, la craie, la voix d'un été. Le mude d'hier reste si maîtrisé dans la mémoire, ce saint lieu obscurci. Il revient parfois silencieux, lent, sous les lampadaires du vieux trottoir. Il reconnaît l'odeur du soir et le goût du pain encore brûlant. Les enfants d'alors ont fui le temps, mais l'air demeure plein de mémoire. Il referme les yeux et dans le noir, Saint-Jean s'allume encore vivant. Tout passe mais rien ne s'efface, la rue, le lac, la mer, l'enfant vit encore dans les côtes blancs de l'axe qui relie le temps et la grâce. Ô monde ancien, douce carcasse, ton âme m'habite en filigrane. Je t'écris Saint-Jean comme on embrasse un miroir brisé où tout s'unit.